chyeju hpe tsun dan hkra, kabu chyeju dum ai hku rai sai. Ya hte lai sai shata, Jun lai shata sha mung sa mung yu wa, ya shata mi ram bai du ai hpang, kalang bai du ai hku rai sai. Ya prat gaw prat hte prat, lani hte lani mungkan gaw galu kaba wa, madang tsaw wa ai majaw, grai lawan ai utaw prat rai sai hku rai nga ai. Moi ngai Mandalay yu yang, Mandalay gaw grai masu sha katut ai. Mandalay na, Mandalay kana mawdaw shara ni, ndai wa sa mung na yu wa masha rai nga ai, labu e yu yang mashaw mashun e bu dan, gyapdin e yu yang hpai n rai, masanu mana masu sha katut ai hku rai nga ai. Na yahta wan leng chana lung wa ai, Dutiya myen wa hpyet katut, lam dung dung, jabu kawa na ni pat ai, jabu ngu mu ga mu gaw mu kachyi chyi a law a machyi ngu machyi di, dai hpa na hkyet rung mat ai wan leng hpe shawng taw dai gaw n dut sha ga ai. Ya ngai chye wa shaloi wan leng lamat sa san yu yang, aw, ashe dan gaw Myitkyina du yang, Mandalay kaw na Myitkyina rai yang gaw, 1800 a 500 ha he rai nga ai. Dai kaw na balik ni, maw sha, masu sha, taxi line hte jawm bawng ban na she mun 2500 rap hpyet la kau yang, ahtet dan ni pyi grai hkrap hkrap ai mun mi jan mun hkawng jan ha rai nga ai. Dai zawn na masu sha kau katut ai, hkunlam hkawm ai ngu mu, grai n loi ai rai nga ai law, rai tim ya hkunlam hkawm ai law gaw, sya ji na timung, sya le rai sai hku rai nga ai. Masha ngu gaw, tinang galaw ai magam bungli hta tinang hpe shara galaw wa ai ngu dai rai nga ai. Mashi Mandalay hkan e masu sha hkrai katut ai grai nga gaw, htawm Myitkyina du yang, du yang, ma rai kasawk la kau yang, yup pyaw nga tang e gumhpraw sumpu ni mayun shaw la kau ya ai. Grai nga mawdaw nang ai ahkying aten ni grai law ai, tim Karai Kasang a baw sin makawp maga ya majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku rai nga ai. Zehkariya laika daw kaba 2 daw kaji 8 gaw yu shaloi, kaning rai nme law, zunlawng zuwa u ga Yehowa ning nga ai. Nanhte hpe hkra ai wa gaw, shi a myi sha hpe hkra ai wa rai nga ai. Zunlawng zuwa u ga Yehowa Karai Kasang tsun ai. Karai Kasang a shangun na, Karai Kasang a magam gun ai wa hpe hkra ai wa gaw, Karai Kasang a myi shan hpe hkra ai wa re ai, nga na tsun ai. Dai ni Karai Kasang a magam gun ngu gaw, chye timung, n chye timung, byin timung, n byin timung, Karai Kasang a bu gara shiga hkaw tsun ai wa re ai majaw, anhte hkungga ra ai. Ya, htaw, Danai buga hpung na hpung up shara rai nga ai, Rev. Sunrup, Lanawng a madu jan gaw, madu wa hpe hpungki hku naw ai rai nga ai. Madu wa hpe grai hkungga ma ni gaw, hpe ra ga nga kasup sai nga jang, ma i de wa hpe nlung jawn n dat n di ma ai, wa Karai Kasang magam gun e hpungki hku hkungga ra lu nga, grai hkungga ai madu wa ni hpe, shan wa ni nan dai hku nan hkungga dat ai, madu wa hpe magam gun e majaw grai hkungga grai madi shadaw ya, shan wa ni grai shaman chyeju hkam la ai, ngu hpe mu lu ai. Ya mungkan hta, madu wa ni hpe grai chye hkungga ai mungdan nga ai, Japan mungdan ni. Madu wa ni hpe garai hku nan ngaw da yawng, grai hkungga ai. Dai majaw Japan mungdan ni a grai rawt jat wa, Japan mungdan a machye machyang hpaji gaw n loi mat sai gaw, hpung langai hpe mu jang, hpa baw galaw kau na, kaning rai kau na, hpa baw hta mai chye nam yawng chye nam lap di na jang, dai nam lap hta hpa baw mai galaw grai chye ai. Dai majaw ngai pyi Japan num la yang, grai myit su ai, madu wa ni hpe grai hkungga nga majaw, ngai pyi sagu wa hku rai nga ai, hpe mai byin yang le i. Japan hpung up jan ni gaw grai hkungga hkam ai, grai hkungga hkrum ai da yaw, Japan mungdan na hpung up shara ni gaw grai pyaw ai da. Ya dai ni anhte Myen mungdan na gaw hpung up ni hpe grai n hkungga gaw, magam gun nga jang, matsat shara nga, kadai n hkungga rai timung na, Japan mungdan de du wa yu, htaw Philippine mungdan sa wa yang, American mungdan sa wa yang, Korea mungdan sa wa yang, masha ni hpung ni hpe, grai hkungga, pastor, pastor, nga du mu nga na grai hkungga, ya dai ni anhte Myen mung na aning ni hpe, nang la la jang kaning rai la na ngu yang, hpung up shara sha gaw n la ai, hpung shara sha gaw n la ai, matsan jan sha gaw n kam tai ai nga. Ya tawng Korea mungdan ni, American mungdan ni kaw sa wa yu law, nang hpa baw jan tai na yang, pastor jan tai na, hpung up jan tai na, hpung shara jan tai na nga na she, kashun tai ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a magam gun ngu sai kaw na, anhte grai hkungga ra ai. Htaw, Hpakan, Myitkyina hte Hpakan nung wa lam nang ya, dai majaw mayang rai sa ai. Ewanggeli shara lahkawng, Myitkyina kaw na lam hkum lung wa hta, yu lung wa, yu wa ai na she Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam hkaw tsun. Dai mare masha ni gaw n yu ra, ndai shara yan anhte mare gaw nlang hta naw bai wa shang yu ga, sai hte pyang ni chyawm kabai sat kau ga ngu na, bawng ban ma ai hta, sha lahkawng kaja shara dai Ewanggeli sha lahkawng kaja wa na, htaw Hpakan kaw na he, mungga hkaw na matu, lai yu wa sai hta, dai mare kaw shang wa hte mare masha ni yawng hkra, jawm bawng ban, bawng ban na she dai shara yan hte jawm kabai, oh, dai shara yan gaw sai hte pyang ga lu, hkrap ngu hkrap ngwi na, sha lahkawng gaw ahpawng mat wa na, Myitkyina tsi dung na wa lu du ai da. Dai mare hpe mu wan nat kau ai da. Yu Karai Kasang a magam gun ni hpe galaw gaw Karai Kasang hpe galaw, Karai Kasang a magam gun ni hpe hkra gaw, myi shan hpe hkra ai wa re ai da. Ya mungkan hta sasana shara hpe law law zingri zinrat ni rai nga ai. Kaja wa ting nye grai hkum hkum sha yaw, sasana magam gun ni hpe hkungga ai ni shangan chyeju hkam la lam rai nga ai. Ya nang hkam bum kaw na ban ma kawng dat na bum ntsa gaw, AG ni sasana nnan wa sa, rai gaw mungga wa gaw, AG na shara tu ni wa hkaw rai. Dai shara ni hpe bawm wa kabai ai da yu, dai bawm wa kabai wa n wawng ai da, dai bawm wa kabai ai masha ni yawng si htum mat ma ai, amyu nga mat wa ai. Dai shara ni hpe hkap la ai, kabu gara shiga tsun dan ni hpe hkap hkalum ai dum nta masha ni ya, bai lu su mat wa masai, nga ngwi nga pyaw, shi a kashu kasha ni, maigan yawng du mat wa masai. Yu, Karai Kasang a magam gun ni hpe hkap tau hkap hkalum ai, dinghku dum nta masha ni shaman chyeju grai hkam la ai. Wau, hkang mung gaw kayin da hkang dung na langai mi, myi na, na, na sai, myi mu sai, nawku jawng hpung man grai sa, nambat langai dai mare gaw shanhte shawng Hkristan byin ma a da. Hkristan byin ma rai yang she mare masha ni gaw shapyen kau wa da, nanhte htup mare shanawm de wa nga mat mu, nanhte gaw, ya hte ngai lai yu wa yang, mudon tsa raw jawng dung ai, wa mung na num langai mi, shanhte ni gaw Hkristan n chye nga ma, hpung ni, nang Yesu su hkawm ai ni she nga nga ai hpe mu, ngai Yesu su hkawm ai mu, Yesu hpe gap la gap shang ai Karai Kasang magam gun re mu, wa mung na na jaw ni gaw Hkristan n chye nga gaw, Yesu hpe hkap la kamsham sai ai hpung shang ai ni, hpung ni, Yesu su ai ni nga. Dai hkang dung la wa hpe mare, dai hkang dung hpe mare shinggan shut shapraw kau ai da. Dai shani dai mare ting galaw lu galaw sha lam n ngawm dang mat wa da. Hkai nu hkai yang ayu ni dumsu ni ba hkra hkye sha kau, hpa mung n mai galaw mat. Dai hkan nu wa ni htaw mare shanam kaw sa nga, shan nu ni i galaw sha, a ka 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 hpai nu ngu mungkan ai ngu kaba, ngu kaba dik ga yaw. Ama mu mai, mu mai dik, manu mana lu lu sha nga mu nga mai mat wa. Yu, ya shi a kasha ni yawng maigan ga du ma sai. Shi a kasha ma ga ma ya Mandalay kaw na, Ten Uk si a Mandalay buga hpung dai kana hpung sung kaw na, lu su dik ai hpung up shara, shi ram lu su ai hpung up shara Mandalay kaw n nga ai. Dai hku na Karai Kasang chye lang mat wa. Dai majaw anhte magam gun shara ni hpe grai hkungga, Karai Kasang hpe hkungga. Karai Kasang a magam gun ni hpe hkra wa gaw, Karai Kasang a myi hpe hkra. Anhte myi kaw ngu gaw, jit nu jawn re ai sha ma, ting hkrai machyi ai rai nga, singge kawt nga yang machyi pyen bang ting hkrai machyi ai. N hkam sha lu yu, Karai Kasang magam gun wa hpe hkra jang gaw, Karai Kasang a myi shan hpe hkra wa re. Karai Kasang a magam gun ni hpe hkungga jang, Karai Kasang anhte kun hpe mada mara ya nna shaman ya ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a magam gun ni hpe anhte hkungga na mu, grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mi wa hku re. Karai Kasang a magam gun ni hpe hkungga jang, tinang a kashu shumshi shumsha hkra Karai Kasang chye lang ai ya. Mungkan kaw na sasana galaw nga ai sara kaba ni a kashu kasha ni ya, America mungdan na billion na ni, million na ni, manu mana lu su ai ni tai mat wa. Dai hpa majaw nga yang, Karai Kasang a sasana magam galaw ai kashu kasha ni byin mat wa. Karai Kasang a magam gun ni hpe daw jau ai kun ni nga ngwi nga pyaw mat wa. Dai gaw Karai Kasang a magam gun ni hpe Karai Kasang jai lang ai re ai. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha langai hpe jai lang na nga jang yaw, laika hpaji chye ai ni hpe sha Karai Kasang jai lang ai n re ai. Janmau law law grup ai ni hpe sha Karai Kasang jai lang ai n re ai. Gumhpraw law law lu ai ni hpe sha Karai Kasang jai lang ai n re ai. Hpraw nsam tsawm ai ni hpe sha Karai Kasang jai lang ai n re ai. Karai Kasang gaw kaning re ni hpe lata la na jai lang a ta, ngu ai shaloi, Bungkawm laika daw kaba 27 daw kaji 18 hta, Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaning 40 ning a jang, shi gun, shi dingna sai, asak kaba sai, ngu n jin wa sai majaw shi a akyu hpyi ai, Karai Kasang e, ngai na shara hta, ndai Israela amyu masha ni na amyu ni hpe Hkanan mung woi shang sha na masha, kadai hpe tang ya na rai ta, nga na shi a akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw ning nga nga ai, wenyi myit masa rawng ai Yawshu hpe kata mara ya u. Mawshe gaw gaja wa Karai Kasang a ga madat ai hte maren, Yawshu hpe hpung up aya tang ya, Israela amyu masha ni hpe, Mawshe n ngut n jin mat sai ni hpe, htaw Hkanan mung de woi shang sha ai. Dai majaw dai ni wenyi myit masin rawng ai hpe Karai Kasang kata la ai, ngu hpe tsun yu ai hku re ai. Dai hpawt dai ni anhte hti mu wa kahti galai 8 hta, ngai hpawt kahti galai grai galang lu ai, rai timung ngai hti na chyum jaw rawng ai langai mi mung n nga hpang ai kahti galai 8 hta wa rawng ai. Dai gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 daw kaji 14 rawng ai. Dai gaw rawng ai re majaw ngai dai hpe lata kau ai rai nga ai. Rai yang gaw dai chyum daw hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91 daw kaji 14, ndai Shakawn Kungdawn hti ai lam hpe seng na masha ni gaw hpe tsun ai e. Sia Shakawn Kungdawn ngu gaw dai hku hti gaw n re gaw ma, 91 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 14, dai hku hti gaw re nga tsun ma ai. Ngai hpe san ai, dai yang ngai kaning ngu htai ta, machyum laika de hkra hku ka da ta ngu. Shakawn Kungdawn laika, Shakawn Kungdawn laika, Shakawn Kungdawn laika hti ngu n shut ai ngu. Nang dai hku hti di mung shut ai re ngu, mai lang ai ngu tsun dan ai. Okay. Rai yang gaw, chyum daw hpe hti na nngai. Ngai hta shi kanan na nga ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na wu ai. Nye a mying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na wu ai. Ngai hta shi kanan na nga ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na nngai. Nye a mying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na nngai. Myen hku gaw grau na hti yau ai sa, ngai hkam sha hku rai nga ai. Ala, Myen hpe a poi gaw n re ai, rai timung, Myen chyum laika gaw, ဆာလံကျမ်း အခန်းကြီး 91 အငယ် 14၊ သူသည် ငါ့ကို ချစ်သောကြောင့် သူ့ကို ငါကယ်နုတ်မည်။ ငါ့ရဲ့နာမကို သိသောကြောင့် သူ့ကို ငါချီးမြှောက်မည်။ Dai hpe anhte translate bada hpe byin ga, Myen hkra bada byin, shi ngai hpe tsawra ai majaw, da, shi hpe ngai hkye mawoi na, Jinghpaw hku, ngai hta shi kanan na nga ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na, Jinghpaw hku kanan na nga nga sin, Myen hku gaw, shi ngai hpe tsawra ai majaw, da, ndai gaw bada de, dai gaw hpyi majaw, shi ni, nye a mying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe shadaw na, ya de ni anhte ni, Myen mungdan gaw grai ram nsang awng la nga jang yawng hpa chye rai nga ai. Nsang awng la hpe hpa majaw Karai Kasang jai lang ai bang ngu shaloi, shi shingdu labau anhte hka jau wa shaloi, manu mana Karai Kasang hpe hkrit hkungga na ni nga, American num la majaw rai nga, ya dai ni anhte Jinghpaw num hpe la yu law, nsang awng la Jinghpaw num zawn hpe la yu law, awng dang na hkum shu law, ya mi hte nyawk dat ya dai hti, nang wa hkum htawng sa lu wa sai hte byang e n gwi yu ai nga. Yu, American mungdan ni gaw sasana shang ai shinggyim 4, 500 ni rai sai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju kaji kawa ban hte ban manu mana hkan taw sai. American num la ai, ya gwi chyu yang wa hkalai lawm ai nga, hpa rai taw nga yu, American ni a marang e mung, nsang awng la manu mana dang taw nga, shi ya, pawk sinhtu sana, htwi sana, gamu hkat sana nga jang, shi Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ai. Akyu hpyi, nsang awng la, kai mying gumhkawng ai re lu, ngai Myitkyina gaw gara kaw sa tim, mying hte nsang awng la, nsang awng la, singke ntsa jung ai, nsang awng la, sui, motor ntsa gaw nsang awng la, gara kaw di tim nsang awng la, dai kajai gumhkawng ai ngu rai nga. Karai Kasang gaw nye a mying hpe chye ai majaw, ngai shi hpe shagrau na, ngai hpe tsawra ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na ngu rai nga. Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe tsawra ai yawng hpang hpe Karai Kasang mawoi la ai yaw, dai ni hte mung Karai Kasang hpe tsawra na grai ahkyak ai, nsang awng la, htwi hkat sana, htawng hkat sana nga jang shi, gum dagup ai, masha ni yang gaw bau jaw ai rai nga nga, rai timung shi gaw, Chyum laika hta rawng ai hkrudu zawn sumnung nga nna, lapu zawn zai beng yang rawng nga ai, dai rai nga, gum ai zawn re timung shi gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam rai nga, htawng sai nga jang gum ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Shi masha ni, ma ni hpe n-gun jaw ga, hkan tsun hkawm ai, shi a hpaw tsun da, ngai gaw hpa n chye ai, ngai gaw hpa n byin ai, ngai gaw hpa n ram ai. Karai Kasang mu wang ai hpe n hkrum la yang, ngai kaman sha re, nga na shi a asak hkrung lam hpe yin la ai. Ya anhte ni gaw gumrawng gumnawng grai nga law, anhte hpung shara ni kaw na hpa, nawku daw jau yang, tinang gaw, sara manang ni shada nga yang, mungga madat sai, yawng htaw ma sai, hpung ni tinang kam hku ging kasup na kun, WeChat mayun kahtawk na kun, sumsaw ni hte mayun jahta na kun, Facebook lagu yu na kun, n hkungga Karai Kasang n chye lam ai. Ya Chyum laika hta Kalep ngu ai wa, shi a lachyum gaw gwi ngu ai re dang, gwi ngu ai wa hpe pyi Karai Kasang chye lang ai yaw, Israela amyu masha ni Karai Kasang a ra sharawng ai hku asak n hkrung ai majaw, Egutu mung kaw na hkanam ngu ai wa hkrun lam hta Israela amyu ni asak hku nna hta ten yawng hkra Israela amyu masha ni hkanam mung n shang sha lu ai. Rai timung, wenyi myit rawng ai, Karai Kasang hpe tsawra ai Yawshu hte Kalep, hkanam mung shang sha ai hkaw hkang lu la ai. Dai ni anhte wenyi myit masa rawng na, kaja na Karai Kasang mungga madat na shagrit shingnyam marai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe bai chye lang na re, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re. Ya dai ni mungkan kaw e, mungkan ting a tam mada kadai rai ngu san ai shaloi, Russia ma n re, Mawa ma n re, Philippine ma n re, Myen mung ma n re, Canada mungdan ni ma n re, American mungdan gaw mungkan ting a tam mada mungdan rai sai. Dai majaw American mungdan hta tam mada galaw wa, mungkan ting a kanu kawa re. American mungdan ni a shingdu labau hpa ja wa shaloi, Washington a bat kaw na dai ni 45 lang na gumsan magam rai nga, tam mada Donald Trump a bat du hkra, Karai Kasang hpe chye ni hkrai rai ma ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni hkrai rai ma ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ni hkrai rai ma ai. Karai Kasang hpe n chye ai langai mi mung n lawm ai. Ya American mungdan a 45 lang na gumsan magam kata na shaloi, tam mada Donald Trump hte anu langai mi shan lahkawng shing-jawng ai. Anu wa hpang maga de lata la masha manu mana nga ai da yaw. Rai timung, ndai tam mada Donald Trump, Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Ngai American a gumsan magam tai jang, ngai Karai Kasang a matu rai na re, nga na shi tsun ai. Ya kasa Pawlu mung tsun nga ai, kaning nga ta, ငါအသက်ရှင်တဲ့အရာမှာ ခရစ်တော်ဖြစ်၏။ ငါအသက်ရှင်ရသော ခရစ်တော်မတူလေ။ Dum timung, rawt timung, tsun timung, ga shaga timung, lu sha sha timung, Karai Kasang matu re nga na shi hkam la. Dai majaw, kasa Pawlu hpe Chyum laika ga shaka nnan hta laklai nna Karai Kasang chye lang ai rai nga. Ya ndai tam mada Donald Trump gaw, yui kaw poi shaloi e, me soi ai ahkying aten hta bai hku tsun ai. Dai majaw mungkan hta, anum hpu, anum American mungdan a hkum san magam anum she byin yang gaw, mungkan ting a hkum san magam anum rai mat sai gaw, Karai Kasang n ra ai hku rai nga, dai majaw mungkan ting na hpung up ni, tangda Donald Trump hkum san magam byin na matu, akyu jawm hpyi ai, hpung masha ni akyu jawm hpyi ai, shi gaw me n law da. Karai tim Karai Kasang gaw lajang ya lu ai re majaw gaw, me bang law, Karai Kasang gaw n mu mada ai, lamu kasa ni hku nna ame bang ya mai byin ai. Dai ni gaja wa nan Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang hpe chye, Karai Kasang mying nsang hpe gang ai majaw, mungkan ting a tam da hta n-ga na, American mungdan ni a hkum san magam tai a hkaw ahkang lu la ai. Shi chyan titsa chying su ai, shaloi she baw nga da ai. Dai ni American mungdan hpe makawp maga na hpyen dap nga ai, mung shawa masha nga ai, hka hpyen dap nga ai. Rai timung, ndai ni American, ndai nang na ni ndai mung masha ni yawng hkra American mungdan hpe lum kawp maga tawn na n re, American mungdan hpe katu makawp maga nga lu na gaw, Yehowa Karai Kasang re ngu na shi Karai Kasang mying nsang gang ai. Shi tsun ai ga hpaw nga langai mi grai ra, shi a baw tsun ai ga, shi tsun ai ga langai mi grai hkra kayawng. In American, we don't worship government, we worship God. In American, American mungdan hta, we don't worship government. Anhte ni asuya hpe n nawku ai, we worship God. Anhte ni Karai Kasang hpe nawku ai. Ngai grai ra ai. Rai nga, yu, American mungdan a hkum san magam wa pyi naw gaw, anhte ni asuya hpe n nawku ai, anhte ni Karai Kasang hpe nawku ai, nga na tsun ai. Dai ni gaw anhte ni ja hkum hpaw lu ai, ja hkum hpaw hpe nambat langai tawn kau ai, madu jan lu ai, sai jang madu jan hpe nambat langai tawn kau ai, madu wa hpe tsawra jang, madu wa hpe grau tsawra hkra tsawra ai, dai majaw kawng ji mahkan za lu. Karai Kasang gaw tu wun tu ai yaw chyum laika gaw, dai majaw, Karai Kasang hta grau na gumhpraw tam wa sai, gumhpraw hpe grau arang bang wa sai, aten jaw wa sai nga jang, Karai Kasang ja gumhpraw mahkra tawn la kau ya, madu jan hpe Karai Kasang na grau tsawra sai nga, madu jan hpe sat kau ai, woi la kau ai, dan jang gaw, ngaw ai, Karai Kasang hpang de ayau sa wa ai. O, madu wa hpe garai hku nawku ai wa, n rai. Karai Kasang na grau tsawra jang, madu wa hpe Karai Kasang woi la kau ya, dan jang gaw, madu wa hpe n lu kamhpa lam nga jang, Karai Kasang na ayau sa wa. Dai majaw, tinang ya nanhte ni, tinang a madu wa hta Karai Kasang hpe grau tsawra mu, re ai nga madu wa hte, wa, baw hpraw wa lu du hkra nga lu na ra ai. Tinang a madu jan hpe Karai Kasang hpe grau tsawra u, re yang, htawk baw hpraw wa lu du hkra lu doi na ra ai. Ya America mungdan gaw dai hku rai nga, htawk Washington na pat kaw na Karai Kasang hpe tsawra ai. Ngai gade bungli kyin timung, Karai Kasang a chyum ai mungga ngai n hti ai n nga lu ai. Yu, hkum san magam ni bungli gade kyin ai yaw, chyum laika n hti ai n nga lu ai. Dai ni anhte chyum laika n hti ai gaw, chyum laika nnan la kaw na pap kyin garap ntsa mara tawn da ai. Plastic di n gaw hpe hku n ji chyap taw nga. Masha ni chyum laika grai hti ai lu, chyum laika grai hti ai lu. Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang mying nsang chye ai ni hpe Karai Kasang gaw lata la ai, ngu hpe nanhte hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hta tsap u, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta tsap jang, Karai Kasang yawng hkra hpe lata la ai. Karai Kasang mying nsang chye ai yawng hkra hpe Karai Kasang chye lang ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe Karai Kasang, ya dai ni gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ga yang, hpang hkrat ai, ngai gala mung gaw chyum jawng sa lu, dai American ni hpaw da chyum jawng rai nga. Ten hpe grai hkungga hkying shi ngai kawti nga hte kawti nawku daw jau ai. Anhte ni nawku jawng gaw hpang nga gaw mahkawn hpaw dan da, du sai nga jang, nang gaw ga ni saw hkrat, ndai, nang up ni up jin jin, masha shan jin jin nga jang hte nawku ai. Masha ni mungdan kaw nga sai nga jang, masha shan na ten n nga ai. Shaga hkan na ten pyi n nga ai. Oh, shan wa hte hkap tau la ai, shara mung chyi pyi man chit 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 le hte, htaw ntsa masha ni sumla mahkawn gospel song, Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn pyi, oh, tek ai mungkan ntsa nyam dik ai, hpaw da ya, dai hpe mada na hkam sha Karai Kasang hte nawku du htung lu ai, htung la ya. Mane masum alu gaw yawng hkra tsin ntsa de beng ni lung wa sai, dai gaw, intro ti lung dum, dai gaw sakan nung wa, mane masum, mane masum kaw na sakan 59 nuk hkrai nuk, ngut ai hte dai gaw tingnyang u wa lu na nawku daw jau. Kawti kawti yan de gaw hkying shi ngai gaw nawku daw jau ga nga jang, jangbau dum jang nawku jawng sa jangbau hkoi rai sai. Hka shing jangbau shu na hka shing ai shing jang, ga law hkat na zawn zawn re i. A grai hpang hkrat ai gaw, dai majaw Karai Kasang a magam bungli hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam hta hpang hkrat ai majaw, dai ni Karai Kasang shaman chyeju hpang hkrat tawn nga. Karai Kasang hpe baw tawn hpe Karai Kasang baw tawn ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn hpe Karai Kasang shingdu tawn kau ai. Dai majaw dai ni nanhte mung, laban nhtoi nga hkying shi ngai kawti nga jang kawti hpe manu shadan u. Nanhte Karai Kasang hpe manu shadan wa shaloi, Karai Kasang nanhte hpe manu shadan na re. Ya chyum laika hti wa hta, ning nga ya hti wa shaloi, shi ngai hpe tsawra n jung ai shi hpe hkye hkrang na, nye a mying hpe chye n jung ai shi hpe shagrau sharawt na, dai rai nga, dai ni Karai Kasang hpe chye n yawng hkra hpe Karai Kasang gaw hkye hkrang la ai, hkye mawoi la ai, myit ai lam mahkra Karai Kasang anhte hpe chye lang ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Okay, rai yang gaw, Hebre laika hpe hti na ngai, Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 6. Hebre laika gaw faith, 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 ယုံကြည်ခြင်း, ယုံကြည်ခြင်း ngu ai ga hkum, Myen chyum laika gaw, hkum matsat nang rawng ai lam hpe mu ai hku rai nga, makam masham e seng ai lam hpe, ndai Hebre laika daw ga 12 gaw, alang lang rawng ai, Jinghpaw hku kamsham ai hte, kamsham ai hte nga rawng nga ai. Myen hku ယုံကြည်ခြင်းဖြင့်၊ ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့်၊ ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် yen. By faith, by faith, by faith, by faith. ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် makam masham hte, makam masham hte rawng nga ai. Dai majaw, lani me Hkristu a asak hkrun lam hta makam masham n rawng jang, Karai Kasang n shaman ya. Ok, Chyum daw hpe hti na nngai. Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 6, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htan jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Makam masham n rawng yang gaw, Karai Kasang man hta kadai mung n sharawng lu ai da yaw. Makam masham n grai ahkyak ai ya de, ni anhte ni gaw, ka ngai gaw hpaji n chye ai me, ngai gaw n byin ai me, ngai gaw n ram ai me, gara hkum mai byin na n de nga na, tinang a hkum hpe Myen hku ram gaw shagrit ning cha ai, ning cha la ai. Dai chyawm n-gawng dang ai gaw, American mungdan a 16 lang na gumsan magam rai nga Abraham Lincoln shi gaw hpa baw tsun na ta nga ai. Ngai American mungdan a gumsan magam rai n byin shi ai ahkying adan kaw na, ngai mahkra shingran hku na mahkra ngai program sai kau sai da, mahkra hkyen lajang kau sai da. Ya ngai hkyen lajang kau ai ni mahkra ngai ya American gumsan magam tai shaloi ngai lu chye da ngai, ngai myit shingran tawn dan yawng hkra ngai ya byin taw sai, nga na shi tsun ai. O tawng Korea mungdan kaw na, hpung up sara kaba rai nga, Reverend Doctor Yonggi Cho ngu wa, manu mana, shi gaw vision, yubak yung, manu mana ang da wa re. Makam masham nga, makam masham de she, galu hpang wa gaw, yu ya mungkan kaw nna, aji sung tinuk saya yaw, mungkan kaw nna kaba dik htum ai, nawku hpung a hpung up sara byin ai gaw, hpa majaw makam masham ai re gaw, na ga shagawp laika hta n tsun nga, masha ngu gaw n-gup a asi sha lu na nga, tsun nga, dai majaw gaw, anhte makam masham hta anhte ဝန်ခံခြင်း ပါရမယ်. Hkam la lam lawm ra, ngai byin na re na galoi mung hkam la ra. Shingran mung n mu chye ai, hkam la lam mung n nga, tsun ai, ngai kadik hkrai ngai me gaw byin ai baw ne, ngai me tai ai gaw me n re nga na, masha ni jahkoi shapyak jang, rai nga, rai nga na, bai yawn ahkawk taw nga, bai nyang taw nga, ai dan e madang langai mi mung nga, masha ni tsun ai ni tsun mu ga, wau ni wau mu ga, hkum madat ga, chyi hkum madat. Masha ngu Karai Kasang hte relationship kanawn mazum ai, myit kaha ya nga jang, anhte galoi hpang n hkrat ai yaw. Dai majaw, gwi wau shagu she rawt tsap, gwi wau shagu hpe rawt yu na nga yang gaw, yup hkru na n re, dai majaw gaw. Dai majaw, na langai mi hkrun lam langai hkawm ma sai, kadai mi rai, ngai mi rai ngai, Nanhpawt ga gat sa mi rai ngai, hpung gat sa mi rai ngai, Mose lung ai mi rai ngai, n rai, moi wa anhte gwi grai wau rai nga, masha pyi wa wa rai nga. Dai gwi langai mi hpe wau nga, gwi hpe nlung tin hte hkan kabai taw nga, hkan shut nga yang, du mayu sha let galoi du na n re. Dai majaw, Sara shara let dingding sa u, du mayu let dingding sa u, be makau kabyin hkum yu, Karai Kasang hpe yu na sa u, shaloi nang du mayu du na re. Dai hta makam masham lawm ra yaw. Yaku laika daw kaba 2 daw kaji 17 hta, makam masham hta magam bungli n lawm yang, chyasi rai nga ai, daw kaji 20 hta mung, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, kaman lila rai nga ai. Dai hte makam masham hta mung magam bungli lawm ra ai, magam bungli hta mung makam masham lawm ra ai. Dai makam masham gaw anhte hpe hkye hkrang la ai, dai makam masham gaw anhte hpe shabyin ya ai, dai makam masham hta anhte shingran mu ai hte maren, dai shingran raw ai sa anhte hpe jaw ya ai. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta, magam bungli hta makam masham lata dun ra ai, makam masham hte Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw langai sha re ai. Makam masham Karai Kasang a mungga hpe kam ai re. Dai mungga gaw mungdan shagu hpe galai shai kau shangun lu ai. Mungdan shagu hpe Karai Kasang a hkye hkrang la lam na na galai shai shangun lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe ahkyak ai ngu na n-gun jaw mayu ai hku rai nga ai. Ya anhte myit mungdan ni ngai yu ai. Ya, mungdan shagu hta, anhte myit mungdan hta matsan de nambat lahkawng masum yi wa ang ai da yaw. Ya, Myen mungdan a myit masa she ram lu, mungkan အရှေ့တောင်အာရှ hta ထိပ်သီး လူဆိုး de ai mungdan re. Ya Myen mungdan gaw abum lu ai, lamu ga lu ai, zaibru lu ai, ahpun lu ai, maisak mailung lu ai, ahka panglai madu tawn da ai, aja lu ai, lungseng lu ai, Payin lu ai, chyawm mi kyui lu ai, mungkan ndai ram hkum tsup ai gara mungdan n nga da yaw. Manu mana lu su ai mungdan re. Rai timung, hpa majaw Myen mungdan matsan taw nga ta ngu shaloi, Karai Kasang a magam gun ai sasana sara ni hpe n ju n dawng ai majaw rai nga ai. Ya sara ngai, sara kaba Adoniram Judson, sara kaba Yuda dan a labau laika hti wa shaloi, Myen mungdan hpe dagam kau ai nga gaw ngai, n lu hti hkrup ai hku rai nga, rai timung, sara kaba mung gaw up dan ai, sara kaba Adoniram Judson hpe manu mana zingri kau ai da, manu mana abyen gyit nhtang gun noi, sharaw shat hti kanoi noi shadai kau ai, grai hkam sha ai shi manu mana n jin wa, lup wa ngu n nga pang lai gaw nga shat shadai kau ai, dai majaw Myen mung hpe dagam kau ai da. Dai majaw ya Myen mung dik nye hkrum ai ga rai sa ai mung shaman chyeju n lu hkraw ai. Sasana sara kaba ni nkau mi wa ma rai sa wa, Yangon ga mung manu mana rawt jat taw nga ai ahkying aten hta, dai American mung sasana sa galaw ai ten rai nga ai. Dai shawng hta Yangon ga ngu gaw, jihkrawng ngu n nga ai da yaw, grai san seng da, manu mana san seng, manu mana san htak da. Hkra hkra da, du hka hkawng hkan e ntsa gaw saga ni tawn kau hka da gaw, nga ni tang tawn da. Jihkrawng di di jang, nga ni di sha kau, shaw sha kau, jihkrawng ngu n nga, mungkan kaw na, masha law law Yangon ga sa le la, dai majaw, Europa na masha ni pyi, English ni myi mung gaw sa up hkang nga ai ahkying aten hta, sasana shara naw nga nga ai ahkying aten hta, Europa na masha ni, education, pinya yi grai hkrak ai majaw da, Yangon kaw sa shangun ai, wunli wunwa prat dum wa kaw na sasana shara ni yup hpe gaw shapyen kau, i yawng hpe shut nhtang kau, hpyen masa hku hkang wa kaw na Myen mung ma byang mat wa, dai ahkying aten hta Myen mung gaw, manu mana rai n shut kau ai ahkying aten hta, manu mana English ga ga da yaw, hpa naw rawt tsap wa yang dai hku byin mat wa, htaw tawng Korea hkan na masha ni Myen mung kaw, ndai panglai gaw, sanghpaw li sa hkan ai da, panglai gaw, nga ni sa rim sha, nga ni sa hkan nang, sanghpaw li ni sa hkan ai. Ya dai ni Myen mung gaw masha mungkan bra mat wa, Myen mung e n mu ring pyaw, matsan ai lahka n law ai majaw rai nga ai. Ya anhte Myen mung ni gaw, oh, tingkaw ta, tingkaw ta nga hkra hkan ai shadu rai. Moi anhte mungdan kaw e, mayam sa yam ai, tingkaw sa hkan ai ni hpang de sa na ya sa hkan sha ra taw nga. Hpa majaw nga yang Karai Kasang a masha ni hpe shut kau ai majaw rai nga, Myen mung n rawt jat ai. Oh, Myitkyina mung wan mung n sa, wan sa sai nga jang, mita tet wa sai nga jang, gumhpraw sa sa hta mita gade tet ai law, ra tet ai law nga na, gumhpraw manu mana hta mat wa. Dai majaw Aung San Suu Kyi lung ai shaloi, tourist la langai san ai ga, moi, hpyen dap ni up hkang ai prat hta e, chyang hkrai ye prat ni up hkang ai ahkying aten hta, Myen mung gaw wan hkring hkring si ai, ya democracy rai sai, rai yang gaw, ya wan ga hku rai sa ngu san yang, chyang hkrai ye prat ni up hkang ai ahkying aten hta, wan hkring hkring si ai, ya ngai lung jang wan hkring hkring sa wa ai ngu hta, hpa n rawt jat wa, rai timung ya jaw Yangon mi jaw, tsawmra mi san seng wa sai hku rai nga, Karai Kasang a chyeju rai nga, rai timung, kanang na ya motor lam dai ni, စီမံကိန်း nga galaw ai, nga ni စီမံကိန်း da, ya manu mana na sai lu, n rawt jat ai gaw, htaw loi chye lam ni Miwa ni sponsor galaw ya na ai Myen, asuya ni n hkap la ai, n galaw shangun ai. Htaw, loi chye kaw nga man maw, mawk hkrak n lung hku htu shalai kau ya na, nga tsun ai Myen ni n hkap la. Manu wan ai. Wenyi mi mang mat wa sai nga jang n rawt jat wa, Myen mungdan a myit masa yawng hkra, ya anhte yawng hkra maren sha e, manu mana kahkya si byin wa ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai wa mung Karai Kasang hkye shaw la ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, ni hkun jahku rai sai, okay. Tara Jahprang laika daw kaba 5, daw kaji 19 hpe hti na ni n-gun jaw la na, dai ni na mungga hpe hkring sa na ni, okay. Ndai na Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu na, nga mu nga mai lit ga, na Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga la na di. Na Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, asak galu nna, nga mu nga mai lit ga, na Yehowa hkang da sai hte maren, nnu yan nwa hpe hkungga la na di u. Ndai grai ahkyak ai lu, kanu yan kawa hpe hkungga ngu, grai ahkyak ai yaw, kanu yan kawa hpe hkungga ai kashu kasha, asak galu ai, sasu nga mu nga mai ai chyeju hkam la ai. Kanu kawa ni mung kashu kasha hpe n mai dagam ai yaw, ama nang na mi achyu ahtum de ga, si mat u ga nga yang ma de si mat ai. Nang gaw ai, nang rai nang dai lu nga na tsun yang, ama de asak n galu ai yaw. Dai majaw kanu kawa ngu ni gaw, Karai Kasang jaw dan da ai majaw, kanu kawa ni ma ni pawt ai ahkying aten hta, naw n mai ntsa yaw, shaman ga sha tsun, shaman ga sha tsun, kaja ai ga sha tsun, kaja ai ga tsun yang, Karai Kasang chye lang. Dai majaw, anhte kashu kasha ni, kanu kawa naw nga yang, shaman chyeju law law hpyi la mu, law law hpyi la jang, Karai Kasang gaw asak galu ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, gumring gumrat ai chyeju, Karai Kasang jaw na re. Ya, Mandalay buga hpung a, ningtau hpung up sara rai nga ai, Reverend Dashi Tang Yang a kahpu, Sut Du Yaw Pa ngu wa, KBC mungkan n chye gaw, ya KBC mungkan mung shi hpe chye la na rai nga, shanglawt ni gaw mungkan mi sa hkaw hkaw, htaw KBC kampang tara hkaw koi ni galaw law, shi hpe shaga, mung masha langai mi a, hpung masha langai mi a, mu mada hkam la na hkaw shangun ai, sara kaba hkaw raw na ai, mak, mak, mak nga hkaw tsun ai, grai byin ai, shi, dai Sara Tang Yang a kasha, ya anhte mahkawn hkoi galaw ai, daw shi ja bawk hte hkrum yang jahta nga ga ai. Dashi Yaw Pa ngu wa da, kanu yan kawa hpe si hkra hkungga da yaw, kanu kawa hpe hkrit ngu hkrit hkungga da, kanu a kawa ngu ga ngu madat ngu madat dik da. Yaw kanu kawa ga madat ai yu ya, Sut Du Yaw Pa, Jinghpaw mungkan hta mungkan ntsa ai, Sut Jinghpaw mungkan hta galu su lu su dik, Karai Kasang dan ai na jai lang mat wa. Gara hkawng kaba ni rai nna shi du ai. American mungdan de, Jinghpaw ni, Wunpawng myu sha ni a hkawng, Sa galaw na nga jang gaw, manu mana alu bang ai, gara zuphpawng mi rang rai alu bang ai. Yu, kanu yan kawa ga madat ai, kanu yan kawa hkungga jang, dai zawn na lu su nga mu nga mai, Karai Kasang chye lang wa ai. Dai majaw kanu yan kawa hpe hkungga mu yang, nkau mi rai yang gaw, kanam ni hpe n chye tsawra, nkau mi kanam ni mung kagu kamoi hpe n chye hkrit hkungga, shaman chyeju n lu ai yaw, ya ngai dinghku de na byin ai kalang lang myit yu ai. Aru ai ya ngai dinghku de kashu kasha lu jang, ngai myi wa hpe n hkungga sa, myi kasha ni hpe n hkungga yang ngai hpe hkrit wa hku rai nga. Dai majaw kanu kawa ni hpe hkungga ra nu, tinang kawa wa, ne sha wa sha, ne sha wa sha nga makrai taw nga, nu kaba jang ni pyaw na rai nga, ni su na rai nga, nga nang na ni na nu na wa ni na lamu ai ni hpe n hkungga wa, nang hkum, nang di ai zawn raw na sha nang hpe di na ra, n kat na taw nga, yu raw sha re ai. Dai majaw nang na, na nu na wa hpe hkungga, na nu na wa hpe hkungga jang, na kasha ni na nu na wa hkungga sa, nang hpe hkungga na ra ai. Anum dinghku langai mi hta, shi a kagu kamoi hte n kam nga na, htawng, laga nta de sa shangang kau wa ta? Shan hkawng a kasha hpe shi ga n lu madat e. Hkra hku tsun tim hkraw, anu yan a wa hpe di gaw, dwi yan, anu yan wa di gaw, dwi yan du la hpe, tsawra ni mudun lakam hku rai nga ai. Shan kam jang, shan kam jang, sha, dai hku na n gawn san lu, ngai mung kaba jang, anu yan wa dwi yan du la hpe galaw sa, anu yan wa hpe galaw na ngu ta? Kanu yan kawa, kara sumsing lamu de lung mat wa sa, n rawng nga, hkrit mat ai ta, dai majaw gaw, kanu yan kawa hpe atsawm sha bai woi nga ai ta? Dai shaloi ma gaw, myit sum hpa n tsun ga mat ai ta? Dai majaw, dai ni tinang a myit hta mung, hkam la ra ai, atsawm akawm galaw, nang gade mi na kashu kasha hpe gade mi tsawra tsawra, hpaji gade mi sharin yang sharin u ga, nang na na kagu kamoi, na kagu kamoi hpe n hkungga yang, nang galaw ai na kanam ni, na kasha ni, nang hpe dai hku bai galaw na re. Dai kanu yan kawa hpe hkungga ra ai. Ya ngai Miwa mung dan hpa majaw, dai lam lu su nga ngai shi a shagu labau hpe hka ja yu ai. Shagu labau hpe hka ja yu ai shaloi, Miwa mung hpe shanglawt woi lu ai, Mao Zedong ngu ai kadung htan teng wa gaw, Chyum laika mat na hti da yaw, shi gaw maigan sasana hte hkrum ai rai nga, rai timung, sinna masha ni gaw, sumpraw masha sha chyang me grai ginhka ai, grai ginhka ai majaw, shi hpe hkrum hkrum pye kau ai hta, shi hpe sasana sha kaba n jahkrum ya ai majaw, shi a atat hta ngai galoi Hkristan n galaw ai, nye bat timung Hkristan n galaw ai majaw, tim Chyum laika hti wa yu ai shaloi, jep ai tara kanu shi na, na nu yan wa hpe hkungga na ra di u, nang nga ai ga hta sut su nga mu nga mai ai hkrum na, asak galu ai hkrum na, baw hpaw wa lu ai ten hkra, asak hkrung ai, ngu dai hpe shi wa hti hkrup ai. Dai hpe wa hti hkrup ai majaw, shi gaw shanglawt lu ai hte, Miwa mungdan ting hpe, nu yan wa hpe hkungga la ra di u, rai yang asak galu na, nga mu nga mai, chyeju hkam la na ngu ai. Dai tara hpe Miwa mungdan de tara hku na, woi jahkrat kau na, kanu yan kawa hpe woi hkungga, lagaw ni kashin ya na, Miwa mungdan de galaw, Miwa mungdan woi matsan ai re lu yaw, manu mana matsan ai Miwa ni. Yu, Mao Zedong a bat kaw na dai hku woi galaw kaw na Miwa gaw sut, n sut, n sut, n sut na, galu kaba mat wa ai. Ya mungkan hta nambat lahkawng rai sai yaw, tsi pawa ye hta mung. Ya, American mungdan ni Karai Kasang ga madat yu law, Miwa gaw mungkan hta nambat langai, byin mat na ra, nambat lahkawng hkan rai sai, ya Miwa kadai n hkrit ai wa. Kanu yan kawa hpe hkungga ai akyu, manu mana lu su nga mu nga mai mat wa, manu mana chyeju hkam la mat wa. Grai ahkyak ai lu. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.